Ke boetse ke a o dumedisa momamedi wa tshebeletso mme ka hara senelo sa tumelo re santsane re tshwarane le buka ena diprofobia kgaolo ya botshelela ho tloha temaneng ya 16 ho emisa ho 18 ka jeno ke rata re shebe ntho ena yeo e le ntho ya bone yeo modimo o e hloileng le ho ba manyala ho yena yona ke pelo e rerang merero e mebe ha re dumelle modimo o re etelle pele modimo ya lokileng re a leboha ka lentswe la hao le fupere nnete e tlang dipelong tsa rona hore re utlwe ha e fetole bophelo ba momamedi ya utlwang ka jeno lebitsong la ntate le la moralla moya o halalelang re a rapela amen. Pelo ke karolo yeo re kareng e jere bophelo ba mmele ohle le tshebetso ya ona ka ntle ho pelo bophelo ba motho a se letho phallo ya madi le phefumoloho ya motho di itshetleile ka hohle hohle pelong ya hae mmele ka mong o na le pelo e le nngwe fela ha o bala bebele jwalo ka lentswe la modimo e bua ka pelo ya motho ka makgetlo a ka ba 300 bebele ya re bolella hore pelo e hokahana le seo motho a se nahanang le ho se hopola ista le kutlwisiso yohle ya hae e leng seo e leng lebaka la ho sireletsa pelo ho se hahlamelwe ke merero e mebe modimo o tseba makunutu ohle a pelo ya motho hobane ke modimo o lekolang pelo ke ka hoo sengwana ke ratang nna le wena re ke re shebe hore e be pelo tsa rona ha di otle kgahlanong le modimo ka ho ba karolo ya merero e mebe e senyang bophelo ba batho ba bang le hoja pelo e le karolo e ka hare ya mmele ntumelle ka tsela ya semoya ke hlalose pelo e le botho bo ka hare ba motho seo a se nahanang le seo a se hopotseng mohlodi wa merero ya motho ke pelo ka boyona merero ena e mebe re bone ha e qala pelong ya Rebeka le Jakobo ho tsietsa Esau ke pelong ena le merero e mebe mo re utlwileng Jezebel a tsietsa le ho qhekanyetsa Nabote tsena ke diketsahalo tse mmalwa fela hara tse ngata tseo merero e mebe ya tsona e qadileng pelong sena ke sona seo modimo se hloileng pelo e kopotsang merero e mebe e mano ebile silafetse rothofetse ebile e dula imetswe ka dinako tsohle motho ya pelo e tletse merero e mebe ha lakaletse motho e mong botle se dulang se le mohopolong wa hae ke o senya bophelo ba motho e mong hobane pelo ya hae e tletse lehloyo boiphetetso motho ya nang le pelo e tletse merero e mebe le ho bolaya o a bolaya pelo e tletse merero e mebe ha e tshepahale ha ena kgotso ha pelo ya hao e sena Jesu ka hara yona e ba sebaka sena se senang letho se kwaelwa kapa se nkelwa sebaka ke merero e mebe ka hare ho wena e tla ikahela ka hara pelo ya hao e tla ka sekgo se haetseng ka hare ho pelo ya hao ha e ba pelo ya hao ha jwale e fetile sehlahla sa merero e mebe kapa sehlaha sa merero e mebe mo e kenang le ho tswa ka boithatelo mohlomong ke nako ya hore o fe morena Jesu pelo ya hao le wena modimo wa rona ha o rate ebile o hloile pelo tse rerang merero e mebe ebile ke manyala pela ona ha ke tsebe o sengona senwelo sa tumelo se kena ile hore ke merero e jwang e pelong ya hao mo ntseng o rera ho fedisa le ho senya bophelo ba motho e mong e re ke o hopotse momamedi wa senwelo sa tumelo modimo o hloile sena ebile ke manyala pela modimo ha eba o ne o tlo rwala dieta ka jeno ho ya senya bophelo ba ngwana weno ho ya senya bophelo ba motho e mong e re ke o lemose kotsi ya sena ke hore modimo se hloile ebile ke manyala pela modimo emisa morero ona o ntseng o kena ho ona wa ho batla ho senyetsa batho ba bang bophelo mme ha o ka etsa jwalo e ba o fa modimo pelo ya hao hore modimo e hlwekise merero ena e mebe e tlohe ka hara pelo ya hao mme nkelwe sebaka ke modimo le Jesu Kriste hore ba dule ka hara bophelo ba hao amoela tlhonolofatso ya morena mohau wa morena Jesu Kriste lerato la modimo le kopano ya moya o halalang di be le lona bohle amen.